Tá mé as Corky, Bhaile Bhúirne, tá mé ina chonaí hús an seo i Ger Ceannainn, foghlaim, t nGall, agus tá mé ag dhéanamh lampaí le ealaín féin. Thosaigh mé le mo páistí bug, bhí siad i gcéirí ealaín a dhéanamh, agus de bhain mé trial le ealaín uisce datha, agus bhí si an meas chun é a dhéanamh leis na páistí, agus an sin ceapas go raibh sé go maith chun rud a dhéanamh le lampaí. So chunig mé videos difriúil ar an ríomhara agus buin mé trial lampa amháin a dhéanamh, agus bhí sé deas so de lean mé raig. So nuair a bhí mé híos Bhaile Bhúirne, nuair a bhí mé óg, bhí an áit sais difriúil mar ní a bhéon trá in ealaín sa bhaile. So nuair a chuig mé hús an seo, bhís anna inspirádach leis a bheith na chonaí in ealaín an trá. Tá lampa an sin in ealaín tá sé ceann gorm tá sé anna cosúil leis, cad a bheicim híos in ealaín an trá nuair tá mé ag siúla. So ar dúis dhéanam pictiúr le na uisce datha ar papéir, agus an sin hen siad go dtí áit éigean chun iad printáil amach ar cotton organa. Fuair mé bosca mór le na lampaí circlach atá ar bár agus ar bun na lampaí, agus an píosa an plug a chuireann tú ar bun. Agus an sin nuair atá na beirt píosa le chéile, an organic cotton, agus an na píosaí circlach atá ar bár agus ar bun. Tosnaíonn mé an obair leis agus sin é. Tá siad le fáil ar mo website atá ar Facebook, de Róiste Designs, agus tá siad le fáil sa seanmharaigh an seo fáil cara, agus beidh siad le fáil siopa timpeall na háite i cúpla mí eile. Bhí siad híos san RDS agus de díal mé aláin lampaí híos an sin, agus ar an papéir san Irish Times chuir siad píosa le de Róiste Designs a stig, so bhís an hostal sin. Smáilm iad a dhéanamh tá sé anna dheas nuair a bhíonn na leanaí imithe ar scoil, agus an ceol ar an radio agus cupán té agus na lampaí dhéanamh sa bhaile am féin.